Ratu Déwa Agung. Yén apa kadén tu kena ai kaba. Yang itu bengang-bengong. Ih. Yén jani tu pentong nasné. Sing tidak mau masih. Kali ke depan lagi ongkong. Macam kuluk sing ongkong kalau ni kabur. Ada, ada nang jadi pakin je. Pang sing kadén sombong nyanyi lagu. Oh, akal aja ngomong nyanyi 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 pakin malu. Ya. Lemah kéné-kéné dén teka mai do. Brengsek dén teka mai do. Marah-marah né teka nyedarin nang kecil do. Bé, yén sing perlu cai sing bé teka mai. Oh. Sekarang ya amun matimpal sing kéto do. Waduh, diperluné dén nyén teka do. Biasang dén ané amun berwajah apa koné adané iraga pang dikenal sebagai seorang sahabat yang baik. Oh, jauh perlu jawat sing jauh biasang ané teka do. Apa tujuan cai né mai? Apa kalih cai mai né? Wih, cucu. Adi siko gati ka matakon ni. Kéngkénang sing sigup nyan pesaut, kaé no. Oh, kéngkénang men cai diperluné dén cai teka mai. Oh, cari bisané cai tepuk di séwa ngajak beta do, nengkeng sati misi és campur. Éngan kén cai sing kenal jak kapul cai. Oh, nang ditu cai memalingkan muka cai né jak main igek cai ngaleng-ngaleng. Nah, betuang bibani selesai. Cucu. Sajan, Kak. Oh, kang sing manepuk sajan di senggol, Kak. Oh. Oh, pang bangké ya céléngé, oh, pang bangké ya dongkangé. Nah, sorry, Kak, sorry, do. Nah, kéto dadi kang negak, Kak. Dadi negak malu, nah. Nah, nah, negak. Dong éngkén cai adi nakonang dadong citata. Lén bekak sing bangga beneh. To, bisa ja iseng ka anu lén dadong citata. To, mapan semutan batis kai uling. Saja ya nyak dadong citata nyemak lengis lantasan. Usuga batis kai uling muncuk sampai ke bongkol. Suba ngacan ke bongkol, tuk titik ditu batun binian, batun apa adané batun binian, kaé cepet cika lantasan mimi Déwa Ratu Agung. Tuna ranang ke apa adané ketek wasari kayang jani pang tawang kai. Oh. Tadi kan matakon, Kak. Ngudiang sing dadi matakon, matakon dadi apa ben takonang kai. Yén suba apa koné adané, yén suba batun dacén kaé encak lantasan tu. Kéngkénang lantasan kéngkénang tu citata. Batun dacén kaé encak tu. Ngudiang sampai makepek, dia langsung kemot ke demak dadong citata. Pantikang poloné. Pancing nu kayak nyeragagat jeruk buka, lalak gilik. Jak kayak poloné ben bentak gede basang.